Бүтэрде дойдулар келе. Билэллэр бу маны. Маннык була. Көрө, Уйбанчик, шашлык болады. Опа! Опа, ди. Буруо оту буолан Укуллуха надо индивидтері успокоительно. Тоқту колоху. Да. Москва хас хонну? Москва икки ый буолду. Бу дугуйдаан кэргэнэ ким диэди? Катя. Катя. Тугунан иҥин били Питеринэн иҥин холбоон икки ый буолла дии. А то Питерга били Москваҕа хатаарыммын. Онно бар ыһыахха бар. Ыһыахха бараан Аа, ыһыахха Питер ыһыаҕар дьиэбитин Москва ыһыаҕар дьиэппит. Биигэ ата вот диэтэ. Аа, Питерга ата массыына бардахпыт. То дьиҥэр дальше барыахпытын документ табыллар оҥоруохпутун сөп диэбиттэрэ гынан баран безопасность ким да эппиэттээбэт диэбиттэрэ. Блин, антахтахха кутталлаах. Кутталлаах. Банан кэлдиҥ. Хепте аңыртым лаамата. 11 километр. Былыр хаматта хүббе биир ыамайын хүббе биир чыыларда хамбалбыт. Хүббе бииргэ үс хатынтан Ыарахан Үс хатынтан ыамайын хүббе биир чыыларда да хамбалбыт. Манна баҕана туура сыыһа аттарбын мөҕө-мөҕөн. Ол ол барда видео видео ютубка бар. Ютубка бааллар. Шөббатайна апыти алгыстаах. История киирдиҥ улахан. Атаарбыппыт. Аан дойду Эн история. сүүрэн барбыт. Мин сүүрэн барбытым. Эн сүүрэн барбытын. Билигин сүүрэн тахна кэллиити как раз. Ровно челер тахна. Хай хадяй дойдулар кэлбитин дугуйда. Оһубай. Итайбакка Түргэматик кэлли. Балтараалы энна күн хетте чаас. Хетте чааскы, алта чааскы кэлси. Алта чааны бидда бу. Аттарда сойдула буола. Онну па. Соҕуйан ба. Салгынын иинин сразу билэллэр. Сразу биле ускуйдулар ай дети манна кэнники порка түспүттерин антах били долгуйаллар айда. Онто портан түһэрбиппитин кэннэ манна тохтоон башы спокойно тутулар. Дьон бары кэлэ-кэлэ эмирийдэ эмирий башын аадыйбат. Да? Хаска түһэллэ да? Хаска түһэллэ телевизорга уһуллулара. Мин инстаграмы таарым яндан бастыгы. Э, пока хамилеттен түһэликпин уже даҕабытта хамилет кэллэ. Эксклюзив оҥорум янабды. Тэһэ бакы көрүстэ. Болная, эмигаттар кэлэн көрүстүлэр, ыргуулар кэлэн көрүстүлэр, Мичельхоз кэлэн көрүстэ. Ким барды Артем? Артем Хох. Артем тоқо барда, командировкаҕа дүнүйэ. Артем Хох. Не. Оттон иннинэ, аны инники былааны Болнай. Былаан болнай, өссө да айаннар баар буолуохтара. Кэдэ. Элбэх. Эмээхиҥин иһиттэрэ оҕотоҥун оҥороту сииннэ. Бар, оҕума. Надо? Икки олохпут. О, өссө өссө надо. Маслана бар күлэйдэ диигиннэ. Аттар шөйдэ. Оттон оттон аттары Өмөкөҥө дойдулары диэн да? Аха, аттары Өмөкөҥө дойдулары диэхпит. Икки нэдиэлэҥ курдук буолан бар. Икки нэдиэлэ биһиэхэ манна Икки нэдиэлэ манна. Үс хатыҥҥа хайдана тохтоон. Билигин Өмөкөҥө тиийэн масыга. Тиийэн. Кыаннар айыннар булла. Онно эмиэ дьон бары көрсө була тиийдэхэ. Эбэһэ пахая да. Дойдулары да бах. Дойдуларыгар тиийэннэр көрсөллөр аҕай. Суол, суол хайда эбитий Москва диэри. Москва оһубай. Арааһанай. Киһи бэйэтин көрүстэ. Киһи бөҕө көрсө, Поддержка. дьон бөҕөтүн кытта билсэн, һылгыһыттар бөҕө көрсө, иҥ араас башкир, татар, бүрэ, нуучча араас омук, казах һылгыһыттар, киргиз, узбек һылгыһыттар көрсө. Бүрээттэр иҥин де. Бүрээттэр Оттон дьоннор эти ыныртык көмөлөстүлэр да. Аха, дьоннор ынтык көмөлөстүлэр. Тэминнэр туох диибин. Бу айаны түмүктээбиппэр кыайыыбыт хоҕотох диэн буотаах диэн бүтүн хаха эргинэ. Даже бүтүн Россияда диэххэ бу уһэттэр үйөн ааспытын ол дьонноро бары көмөлөстөхтөр. Үлэһин. Бары. Федоров улаханнык көмөлөстө буолла. Федоров аха эмиэ улахан баайтык көмөлөһөн ити массыына биэрэн, массыынатын барытын төлөөн. Оттон Федоров таһынан эмиэ кимнээх Лука Митрофанович Егоров ити Уран Саха Тэмиэнэ элбэх көмөлөстө. Махтал ресторан. Э, махталлар дьэ. Махталлар эмиэ дьэ. Махтал рестораннар көмөс. Бу постпредство бу кимнэ? Постпредстволар Москваҕа тиийиэхпититтэн бу кэлиэхпитигэр кыра оҕо бүбэйдиэхтилэр. Ол өзүдү. Кургантан дии? Э, Кургантан. Кургантан мы Евгений кэлэн хайаабыта туох баар организационный вопростары, туох баар туохтар баарын киниэхэ ыллаады. Ол иһин мин Кургаҥҥа Женя кэлбитигэр уже түлпүөнүм свободный буолбута туох баар үлэ барыта Женяҕа. Мин уже айанныырга эрэ туохтаннаам. Онтон Москваҕа тиийэн баран эмиэ туох баар проблемабын чисто барытын эмиэ постпредстволар быһаарыннар. Москваҕа ханна гостиницатын да? А, Москва бастаан бэс тиийэн ыппыппыт. Ата аттар ханна ыртылар? Аттар былаана Николь Наградиҥҥа турбуттара. Ханнары конюшня диэбиттэр. Онтон Рязаньга конюшня каштан бит джип. А, бу бу. Вот. От конюшня олады, конный институт. А, конный институт. Институтка тиэнэ турбуттара. Де көрүү истиби олордуна. Атты биһеннерин. Көрүү истиби олар аха. Олох ба. Дьиибэр дииллэр аҕай. Онтон монгол дииллэр. На. Монгол ботах диибит. Хаха халгыта диибит. Биһи хахалар Россия үрдүнэ хаамай бахылгылаах биһиги диибит. Анонна бэйэм диэбэккэ дьон бэйэтин албыннаан. Хэттэ үс сылгыбаа диэн кэпсиибин. Айнаан яраммын. Хэттэ үс тыһынча диэммин. О, ничего себе. Мэддьэ, мэддьэ, мэддьэ. Ha. Оттон интернекке көрбүтүм 110 тыһынча сылгыбаар эбит. Баалыста простыын Бэйэм билбэккэ. Сарбахтаабыттара дии. Аһаран бахча. Хадах онно тиийбэтэ. Хахаларын бээлери чэсси. Бээлери чэсси тыһынчалар диибит. Диибит А вот куда? А, с Кыргызстана диибиттэр. Баша Москва куоракка. Киргизстан билэллэр. Видеоны через бары. Билиннер үппэт интернет үйэ. Барата дите хөмлө кугаар туралларыгар уже видеога хөптө. Уонна бу кэлэн боло бу билин аттар манна үс хатыҥы үүрэ. Хантан бабыда уолу? Казань. Казаньтан. Казаньтан Москва икки неделянан тиийбиппит 700 километр. О, абыта хылас кэмнэрилere. Отутаҕыс кылаан. Уолун аты ким edi? Дархан. Дархан дьэ. Владимирскайга Хас саста? Тос. Тоҕус саастаах дьэ. Владимирская областка плюс 38 градус было, бик. Тепловой ударила. Э, быйыл бала Москва хылас бай улуота. Онна энна күттү тохтоо күттү. Айнап. Удардым утай. Да. Каддар болтун. Кеһе Аттар узаска тулуйбуттар. Мен атта яхпытым. Тихала Ну, тела киниде. Постоянно уу надо было кинилерге. Отон хайы күнүс икките хуйеретим күҥҥэ. Күнүс тохтооммун хуйабын аттарбын инчитэбин. Оннук ба? Онтон киэһэ тохтооммурум эмиэ хуйталыгын. Били көлөһүннэрин хайгым. Да, да. Оннук гынаммын ити. Хайаабытым. Хаамаахты уон түкүрээр этилэр дугут. Туруктура олор. Тахвата. Хаама хааматы диаасылла. Тахвата, тахвата. Үс үс күнү быһа күрөнү көдүүр. Ханна быыс баар. Дугуйдаан кэлэр диэммит. Баты шүе. Макаров Коля товарыһым били тундра маҕаһыын. Бэлэхтээбит ыҥыырын РГУ музейыгар туттардыбыт. Бу айан урбитынчына айнаабыт ыҥыыр диэммит. Онно бичиктээн РГУ музейыгар туруа диэтэ. Тундра тундра магазин хаһайына Макаров Коля. Бу баран аҥара икки ыҥыры биэрдэ. Икки ыҥыры биэрбит. Биир ыҥырбытын буллаҕына биир ыҥырбытын Красноярскай горан ылбыттара. Оу. Оттон биир ыҥыр бол мин бэйэм ыҥырым буллаҕына Москваҕа тиийэ барда. Ындырык үчүгэй ыҥырдар эбит. Бөҕөтө да эбит. Коля улахан махтал. Оннук бөөл. Колялы постоянно мне кажется олорор күнэ. Сибээстээх олорор. Сибээстээх олорор постоянно кажется. Шашлычок. Исландия herkes турбуттарын анас күнүгэр украинский флаг уйдаабыттар. Да? Провокация баба. Денег не хватит. Айдан истэхпинэ биир эрмэ. Че, брат, куда идешь ты-то? Шашлыкта Всех Сейчас в Москву иду, диим. Саха Саха Республикатын постоянно представительство үлэлиибин. Москвада. Петербурга барбын, ону улан Москваҕа уонна Петербурга биир тэрилтэ. Дугуйдааны бастаан ханнык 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 өсүгүй? Туох командировка кургаҥҥа ыыппыттара. Урал түгэр. Иһин мээнэ ыраах, конечно. Москваттан Петербург. Ол онтон быһа арыллан кэллэ. Икки быһа. Икки быһа дьэ. Икки быһа Москваҕа айынан тиийбит кургантан. Онно олох күн аайы күнү быһа. Мероприятие буолла Онтон Москваҕа тиийэн баран эмиэ илиибиттэһиитэ Москваҕа эмиэ арыллахына Онна бу самолетунан ашы аҕылла. Аха, хөмүлүтүнэн кэлэрбэр туох баар докумүөнүн, ити туох баар харчытын, туох баар тугун барытын быһаарсан билэ. Минсельхозтар төлөөннөр. Минсельхозтар да. Минсельхоз төлөөтө, оттон представительство тэрийбитэ. Транспортная компанияны бу Поддержка это буолбуттар уолга. Уонна это үс хатыҥҥа аккын аҕалан шахиэтин түһэрдэ. Дьэ, уол оҕото. Отпуска хааланна. Асайын манна дойдугар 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 кэллэ выпуска. А? Выпуска кэллэ дойдугар. Отпуска кэллэ. Молодец, ол бары. Кырдьара туох үс наградала, это наградалы, үс медаллаахпын. Биирин буллаҕына туох бастакы Ил Дархан биэрбитэ гражданская доблесть. Онтон буллаҕына туох Москва. Москва. Онтон иккиһин буллаҕына Хаҕа 100 сыллаах бэлиэтэ. Онтон үс тугун медалин буллаҕына туох за развитие Арктики диэн. Чекунков биэрдэ. Дальний Восток Дьол үчүгэй. туга диэн Министрэ. Министрэ биэрдэ. Ону кэпсэтэммит туохтаах Хаамый улахан ол буолла. Хаамый оруннаах ол оны гражданская доблесть. Гражданская хахари гражданская доблесть. ага. Гражданская доблесть то государственная. Государственная хахари государственная награда. Наш. Холо туох диэбит. Хамай да туга буолуба. Кавалер. Ветеран труда. Буолу. Туттаах айоннук ылбата улу туттаах айраат. Э, дебет тиши бая. Уонна те РГОттан кимтен Челенгаровтан махтал хуругул Благодарственное письмо. РГО ити тохта географическое общество. Географическое общество. Ити Челенгаров тем булан бастакы вице-президент. Дважды герой. Полярник. Полярник. Бытыктаа билираки. Крутой кей. Окей, или тутуган. Туох махтал хурук туттарбыт. Дугуйда, дугуйда. Онто подковалары интеллигибит. Боккова оһобай хая үөрэннэн профессионал ким Боккова хайтырым мағара Михаил Ландия хайтыр профессионалларга. Отой бу пуллаана икки артынчы километр бар буттара түөтэ йыга жуттар. Все. Ону уши дыгайл. Кытанат театрым. Онтон Новосибирскайга тиэмэн бэм олор бутун. Да. Үөрестахтыр эди. Онну же а Да. Окей. Тургор. Вот, приехали в Хатынь. Григорий, кушать, кушать. Кушать, кушать приехали. С Москвы. Эркин Питерскую большой привет из Хатынга. Все, Эркин да. Вот Дугуйдана встретили. Сейчас разговариваем, сидим. Эркин, привет. В Питере преображали. Эркин, привет. Челябинск. Бонноор миллион аҥара чистаха хата. Уонна барытыгар да дуома полун, саахыма пол, оннук маннык Олимпиада буолла. Даже бу атынан хөптө, батынан Москва тиийэ. Айкабат да. Бардакимими бороҕону. Дугуйда. Дугуйда. Кылгын итте. Ага, те махта. Эй, махта буолду. Шөйти. Бүгү хаан ми хыйтара. Эдеңге.